nos ta bek den e Bapor Informativo. Hailey tin mas informashon pa nos. Ban wak e. Danki Rockly, paso awor aki Hailey ta kombersando ku tante Scarlett pa wak kon ta bayendo ku e preparashonnan pa ku Sinterklaas, paso Sinterklaas a yega tòg tante Scarlett? Si, Sinterklaas a yega, tabata masha dushi mes riba Brionplein. Anto awor aki ta preparashonnan na skol, na kas. Pa asina nos pone e sapatu, wak ki San Nicolas ta bai trese. Korekto. Awor ki tur ta hasiendo na skol? Pasobra bo ta traha na skol, no? Sí, mi ta traha na skol, mi ta traha un tiki na televishon, un anto na radio tambe. Sí. Na skol tur kos ta kla. Nos a dòrna e klasnan masha bunita mes. Ma ami ta tin enkargo pa dòrna gang, ke men gang tambe ta kla, pasobra nos ta bai tin selebrashon di San Nicolas na skol tambe. E wèrkjesnan pa nan haña nan saki manga, nan pepernootjesnan. Tur ta kla tambe. Dus. Nan a pinta nan regalo ku nan ke riba papel? Nan, esei nos ta bai hasi e siman aki, pa asina e verlanglijst ta kla pa San Nicolas i e pichosnan sa kiko e muchanan ke. Dus un ambiente total na skol. Hopi dushi. Ami gusta e temporada aki, bo sa Hailey, e ta un temporada hopi hopi dushi. Awor na radio tambe bo ta traba bisa? Korekto, na radio tur djasabra meinta, na Radio Mas entre ocho or pa dies or. Tante Scarlett tei, anto u tin un sorpresa ku tio Rockley ta bai tei tur djasabra durante e periodo ku San Nicolas aki tei. So normalmente e ta bin pero e ta bula simana, pero si e simana ku San Nicolas ku Picha Santa na Kòrsou e ta bai tei. Dikon? Si, ta ki su ki ta su funshon? Ah, esei mi ta konta. So Bapor Informativo ta bai tei tur djasabra tambe na radio. Anto einanan e muchanan por yama. Hasi pregunta, nan por puntra algu di San Nicolas, algu di Zwarte Piet, algu di e programa, pasobra nan tin ku wak e programa durante siman, anto pa nan ta na altura, anto bo mes sa por ta tin bai tin sorpresa den. Sorpresa pa bo tin ku bèl. Klaro, klaro. P'esei mi ke pa tur mucha Skucha e programa tambe, aparte di wak na Tele Curaçao, skucha e programa na Radio Mas tambe, tur djasabramente entre ocho or pa dies or. Muchanan, bo sa atende entre ocho or pa dies or na Radio Mas, bo san por. Kon bai? Anda papchi soli aki? Lek! No, no, dikon, dikon? Si. Entende, hen, mi tin algo na mi corazon lo cu mi mester comparti cu San Nicolas. Anto mi Bisa ta. nos no. No, mi por conta bosa. Ta un secreto ta entre ami cu San Nicolas. Pero despues bosa lo sa si, ok? Bosa Ok. debe traha un plan pasobra e aña aki si mi mester topa cu San Nicolas, ok? Bo Y por mi ta topa, bai. bo por bisa nos e plan awor No, aki? no, no, no. Otro biaha mi ta bisa bosa. Ok. Ayo, tata Ok, Scarlett. ayo, Ayo, papi ayo. Sally. Esei si ta straño. Tin hopi gana sa. Ta kiko Ta t'e kiko plan? Pachi Soli ta bai konta San Nicolas? Mi tambe tin gana sa, pero e tabata hopi excited si, e tabata ta hopi kontentu. Mi ta mi ta masha kurioso. Mi tambe. Muchanan, asina nos a kombersá ku Tante Scarlett tokante kon e preparashon ta bayendo pa ku Sinterklaas. Hailey lo bai sigui buska mas informashon pa bosnan. Great no? Bapor informativo awor tur djasaba na radio tambe. Muchanan, un otro informashon. E regalonan ta keda un problema. Tur regalo ta bruá. Nos ban wak kon ta para ku esakinan. Ho ho, ta kon asina ei? Ai ai ai, mira aki, esaki ta regalo di Lisa. Aha, Lisa, Lisa pidi un kleurboek. Pero ta kua Lisa esei? E Lisa ku ta biba pabou. Aha, si, esaki ta e Lisa ku ta biba pabou. No, pero nos tin un problema, Piet. Pasobra e mi tin otro Lisa aki, pero e Lisa aki ta biba pariba. Si. Anto tur e regalo. El a pidi un popchi. Hey, si ke men ke regalonan tur ta bruá den otro. Completamente Ta ken bruá. kisakinan ta? Ta un problema grandi. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Kisakinan ta? Aha. Mira ya. Jonathan! Esaki ta Jonathan di Pabou. El a pidi un baiskel. Si, pero dikon e ta botá einan? E mester ta botá mas ayabanda nan. Mi tin un Jonathan tambe, pero esaki ta biba meimei. Ai, ai. Mire, kos ta kompletamente bruá. Kompletamente, kos aki ta un katastrofe, Piet. Si, ta bèrdat. No por asina aki, Kon si nos ta no. hasi, Un Piet? problema, E si, kos si, aki si. nos tin ku buska un solushon p'ei, Si, si. si, si, e ta un problema nashonal. Problema hopi grandi, Si, hopi si. grandi. I si nos Si. no resolvé e problema aki, e ta bira un problema internashonal. Ai, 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 ai. Apesar di tantu ku mi a splika kon e kos mester bai, Ai, ai, ai. e Piet Frinchi, Frinchi, ma ai, bisa ku ai. ta kompra un dei kos, ah. E kos aki no por keda di e forma aki, Piet. No, no, no. No, e no por mi ta keda di e kere forma nos aki. tin ku bai bisa, eh, mester bisa, sinte, eh. So mester pone gobernador, prome minister tur hende na altura. Automaticamente. Ai, ai, E kos ai. aki ta un problema hopi grandi, anto mi kemendi ta den man di Sint. E e responde mester bai, asina gobernador ta na altura anto pa atende un ke otro. Ai, ai, ai. Laga nos ban sega así. Laga nos bai. Ai, ai, ai. Semper mester. E problema aki ta un problema nashonal, manera nan di, un problema grandi. Mi ta spera nan haña un solushon, pasobra tur regalo ta pruba, kon nan por sa kua regalo ta di kua mucha? E kos ei ta hopi difísil segun mi. Mi ta spera ku nan bin ku un solushon. Bon muchanan, e programa a kaba. Mañan ku Dios ke, na mes un kanal, na mes un orario. Te mañan. Kòrda durmi temprano.